yemo ime yekenyoro Kiemanyi kegutoka ensemo ya sensi bunge ya Gitutu chache North County ya Kisii nigo nero ichanete igoro yogosira ku mwana obo ogoro kwa Dennis Bagaka uyo sirete me yense ya Ukraine. Bagaka nigare ngomonyanyimbo KDF iga Kenya kurende hakairwa ase ense ya Russia herigochia kurwana chisegi chiregati yense ya Russia amoneri ya Ukraine. Yamateyo nigo bono ekuboria chiserikali chonse eri county neri nene kwene kya bunanko bakonya chire unenchire moyo gochia kuyirania omobiro yonka nabo igokoyo ikyasobo erinde aiwe sabari ya yomweri ya maskani munagotuma nyumurikito Vincent Monda. Russia abonye bwete kero bana baitu Ukraine gatebira Russia emebire ino nerega inju murusyo bono igondege sunteme amone familia ne yonsi n'abantu baminto banda abanjete umwana oyo iga nekenyoro Kiemanyi egotoka sensi ebunge ya Gitutu chache North asenka yomugaka John Ombori n'omong'ina Veronica Kemunto abuo bakoriandire amone amate yonsi eyu econstituency yekiriri kensakia kobwatekana n'ogokwa kw'omwana obo Dennis Bagaka korwa iga makega Bagaka nigare ngomonyanyimbo ase kiombe kioborendi aiga Kenya kia KDF nyuma batara ewe konda na koirukiwa goika imeyense ya Russia eliogocha koyesira ase chisegi ya Ukraine agajakolwe training akanyorekana n'omuntu an expert kia bosigari bakamosoya sa mangana military ya Russia ono anyubwete bachagete korwana Russia bono ekamana kumubeka mstari wa mbele n'abana bande ba Kenya ga bakarwana bagosuguma lenda ba Ukraine uchisobo mate bakasuguma bakaeba etania omupaka na Russia ono kibaika mabu one of the towns mabu no abana abo bajete bakaba ambushed yani mwanone na abande bagaiterwo korengana no report kurase kiombekeria gekumurekera mang'ana y'oborendi kia Ukraine Defense Intelligence nigo kiateba kianyorire emebere y'abakenya babere Dennis Bagaka w'emyaka 39 amona Wahome Simon Getitu w'emyaka 31 abo barenga se kiombekeria kiari kurwana chisegi kia Russia asomochoria oenegetike mirane getindi kechinse echo ibere omochie Oleiman amang'ana boiga kubwatana n'ebyorokererio byisenya gusira abwasa goteba Bagaka nigare kwerania amang'ana gwetera enchera ya WhatsApp goika omochakano makoyo nario Bagaka atachiti goikereka egento boigo kiaira baiburio obokong'u ebirengererio na boigo libere litindi Ombori niga komenta goteba nyagusira nero rengeri soliaye gose nainde obotamero bwaye mawasiliana achieta kabutuko akagenda Russia ange 1 2 3 weeks tukuwasiliana akontenga ne training itole msituni. After that shortly kibairwa se mstari wa mbele huko alibona mwasena kati yetepi omwana oyo ganero ulenge omugati ona nje na retire kale 206 wono gondeka timbu atigia sara kende ngokora omwana oyo bune kweka nero uri una kondenda nere ndagira yane inkuli magoroba na mambi nero uri komboli inki kubole tabu oino mwana one in fact bwa maya mange ntanya likwera sankoli amate yonsi era senkeye nekiorokererio buna basiririe omugambi egento giasugumire amateye kuboria chiserikali chonsi wesanania elioko bakonya gusomobero oyu noikeboge tutu wa sensi. So I'm encouraging and requesting our government go to the county government kotebio mugavana ito mheshimiwa Simbarati Chavet na bande bonse babwaterane baikengane yase president ya ito mweske William Ruto linde litonyore usaidizi tonyore umubere ntugende turagani no mubero ikaiga na into totembia mono kiagera serikali nero yokera tokonya ekero chinga chinyinge chigasaine kubwatwa na magombo igoro y'abanjo babo gusirio bogima imeye chinsechio nigo abanke babo bakuburia serikali erotote emebereyo na koyerania goika chinga chiabo. Vincent Monda, Ensoko TV.